Hello kids, welcome to EduBytes by Rishu channel. Today we are going to learn fruits names in English with Kannada meaning. Part 2. Let's start. Papaya. Papaya. Repeat after me. Papaya. Cherry. Cherry ಹಣ್ಣು. Repeat after me. Cherry. Cherry ಹಣ್ಣು. Muskmelon, Karbuja. Repeat after me. Muskmelon, Karbuja. Chikku, Chikku hannu. Repeat after me. Chikku, Chikku hannu. Jackfruit, Halasina hannu. Repeat. Jackfruit, Halasina hannu. Pear, Pear hannu. Pear, Pear hannu. Guava, ಪೇರಲೆ ಹಣ್ಣು. ರಿಪೀಟ್ ಆಫ್ಟರ್ ಮೀ. ಗ್ವಾವಾ, ಪೇರಲೆ ಹಣ್ಣು. ಲೀಚಿ, ಲೀಚಿ ಹಣ್ಣು. ರಿಪೀಟ್. ಲೀಚಿ, ಲೀಚಿ ಹಣ್ಣು. ಡ್ರ್ಯಾಗನ್, ಡ್ರ್ಯಾಗನ್ ಹಣ್ಣು. ಡ್ರ್ಯಾಗನ್, ಡ್ರ್ಯಾಗನ್ ಹಣ್ಣು. ಸ್ವೀಟ್ ಲೈಮ್, ಮೋಸಂಬಿ. ರಿಪೀಟ್ ಆಫ್ಟರ್ ಮೀ. ಸ್ವೀಟ್ ಲೈಮ್, ಮೋಸಂಬಿ. ಕಸ್ಟರ್ಡ್ ಆ್ಯಪಲ್, ಸೀತಾಫಲ. ಕಸ್ಟರ್ಡ್ ಆ್ಯಪಲ್, ಸೀತಾಫಲ. ರಾಸ್ಬೆರಿ, ರಾಸ್ಬೆರಿ ಹಣ್ಣು. ರಾಸ್ಬೆರಿ, ರಾಸ್ಬೆರಿ ಹಣ್ಣು. ಬ್ಲೂಬೆರಿ, ಬ್ಲೂಬೆರಿ ಹಣ್ಣು. ಬ್ಲೂಬೆರಿ, ಬ್ಲೂಬೆರಿ ಹಣ್ಣು. ಅವಕಾಡೋ, avocado. Repeat after me. Avocado. Peach. Repeat after me. Peach. Great job. Watch this video again to remember all the fruits names. If you enjoyed this video, please like, share and subscribe to EduBytes by Rishu for more learning videos. Thank you for watching. See you in the next video. Bye.